Mi nomber ta Lucina Winkelaar. Momento ku mi a yega iglesia mi tabata tin diferente problemanan, por ehèmpel problema finansiero, problema familiar, problemanan na kas, Problemanan familiar pa motibu ku mi ta tin un yu muhé ku tabata rebelde. Despues di esei mi haña mi ku un problema ku un otro yu tambe ku ta tin un malesa. Ke men tur eseinan, e preokupashonnan ei a pone ku mi a yega Iglesia Universal. Ekonómikamente mi ekonomia tabata hopi stanká. Mi tabata traha en bèrdat pero sèn no tabata yega pa paga debenan. Mi tabata tin debenan hopi haltu i. Kosnan no tabata kana manera mi tabata ke. Nos ta tin un kas, sèn no tabata yega pa nos a kab'é, mi ta kier a kumpra un outo, diferente otro kos, pero e no tabata posibel pa mi. Asina ki mi a yega Iglesia Universal, mi a kuminsá partisipá na e propósitonan, e kadenanan, I poko poko mi bida a kuminsá transformá. Partisipando na diferente reunionnan, skuchando over di e pakto ku Dios, mi a bin kuminsá hink'é den práktika. Den kuminsamentu, en bèrdat mi no tabata hasié, mi no tabata sigur kiko ta e e diesmo en prinsipio, pero skuchando e e predikashi mi a bin komprondé, anto poko poko mi a kuminsá pon'é na práktika. Den kuminsamentu e no tabata fásil, pero despues mi a bin komprondé ku mi tin ku hasié pasobra esei ta di Dios, i hasiendo esei mi a kuminsá mira hopi mehoransha den mi bida ekonómiko. Poniendo na práktika e primisia, e diesmo i tur eseinan mi a mira kon mi ekonomia a kuminsá drecha. Mi a bin logra keda kla ku mi kas ku mi tabata tin deseo di a kaba ma kab'é, mi a logra haña mi outo, mi a logra hasi tur lokualnan ku mi ta ke por a hasi, ku mi ta kier a hasi den mi bida ekonómiko, mi a logra tur eseinan. Debenan tambe, mi tabata tin debenan hopi haltu, mi a logra ku eseinan a baha hopi, ku awor aki mi por bisa mi por anda i mi a komprondé e sistema di e diesmo ku mi por. Drai ku mi bida ekonómiko hopi bon. Nos tin pensá riba un proyekto, pero esei nos ta lagu'é den man di Dios i mi sa ku e lo bai kristalisá tambe. Pero awor aki mi ta stabil, mi ta sinti mi bon, tur kos ta kana bon, mi no tin problema mas den mi ekonomia. I no esei so tambe, spiritualmente mi bida a krese spiritualmente. Mi a haña partisipando na diferente sirbishi, mi a bin komprondé kiko ta importansia di e Spiritu Santu, mi a pon'é na práktika, mi tin e Spiritu Santu awor aki i esei ta e garantia ku ta duna mi e forsa, e kurashi pa mi por sigui padilanti den tur parti di mi bida. Awor aki mi bida a transformá kompletamente, mi ta sinti mi felis, mi tin un famia bendishoná, e problema ku mi tabata tin na kas a solushoná, Awor aki nos tur ta biba pa medio di e fe, tur kos ta bai bon, ekonomia tambe ta bon, spiritualmente tambe ta bon, i e regalo di mas grandi ku mi por a haña ta e Spiritu Santu, ku ta esun ku ta duna mi e forsa i e kurashi pa perseverá pa bai dilanti.